Laqad halla an lisani uqdatus sumti wa tawwaqani uhdatul kalami wa qiladatun nutqi ma anta masa musabirun alaihi minal umyi an jaliyatil haqqi ma'al lujaji fi nusratil batili wa tahsinil jahli wa tasyribi ala man asaran nuzu'a qalilan an marasimil khuluqi wa mala mailan yasiran an mulazamatir rasmi ilal amali bimuqtadil ilmi tam'an fi naili ma ta'abbuduhullaha ta'ala bihi min tazkiyatin nafsi wa islahil qalbi wa tadarukan li ba'di ma farata min ida'atil umuri ya'san min tamamit talafi wal jabari wa inhiyazan an imari man qala fihim sahibus syar'i salawatullahi alaih wa salam asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu subhanahu bi'ilmih. Maka sungguh terurailah daripada lidahku oleh uqdatus sumti, akad diam, artinya terurai daripada lidahku oleh diam yang bagaikan ikatan dan mengkalungkan akan daku oleh uhdatul kalam, dan oleh kalung nutôp. Ma anta musabirun, barang yang bermula engkau itu mulazamah, muwadhabah, berkekalan ke atasnya barang itu, pane barang nyan daripada buta, pane buta daripada jelas melihat al-haq, daripada jelas melihat Allah. Ya. Bersama mengekali diri di dalam membantu yang batil dan mengelokkan kejahilan. Ya, maknanya meunoe, kheun Imam Al-Ghazali, ya, jadi beban untukku barang yang engkau bermulazamah atasnya, itu jeuet keu beban ateueh lôn, sehingga lidah lôn nyang barokon diam harus berbicara. Ya, lidah lôn nyang patôt lôn iem, uroe nyoe musti harus seumeugah. Ya, ka meugantung bak takue lôn, ya, suatu beban nyang brat. Apa bebannya? Tanggung jawab terhadap umat. Ya, karena geukalon umat berkekalan mereka di ateueh perkara-perkara nyang brôk, perkara-perkara nyang jelek, maka peureulée diluruskan. Ya, geukalon umat pada masanya, ya, banyak berkata-kata tak ada manfaat, banyak perbuatan tapi tak ada guna. Tingkah lakunya tidak membuahkan ibadat, padahal udeb untuk berbuat ibadat. Hana maksud udeb kecuali cit keu ibadat. Ya, geukalon oleh Imam Al-Ghazali kondisi umat. Ya, maka karena wajib bertanggung jawab di ateueh umat. Nah, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Maka dalam udeb kon hanya tapakoe keudroe. Dalam udeb, ha, di samping tanyoe tapakoe keudroe teuh, wajéb tapakoe cit ureuëng laén. Nyan neupeugah lé Rasulullah, "Man ra'a munkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bilisanih, fa illam yastati' fa biqalbih." Itu menurut martabat ureuëng, menurut kedudukan. Kalau dia penguasa, maka diluruskan umat dengan kekuasaannya. Kalau dia ulama, orang punya ilmu, diluruskan umat dengan ilmunya. Kalau dia tak punya ilmu, didoakan agar Allah, ya, menunjukkan akan orang-orang yang tersesat itu. Membenci hati kepada suatu kemaksiatan, menuntut pada Allah agar kemaksiatan itu dilenyapkan oleh Allah. Dilenyapkannya dengan diberikan petunjuk oleh Allah, maka yang salah itu jadi benar. Imam Al-Ghazali, ha, merasa terbeban dengan kondisi umat. Ya. Karena geutuntut tanyoe mencintai ureuëng laén oleh Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Tidak sempurna iman seseorang hingga ia mencintai akan saudaranya seperti ia mencintai dirinya sendiri. Dia ingin dirinya itu terbebas dari neraka, maka hendaklah dibebaskan orang lain daripada neraka. Dirinya ingin supaya masuk syurga, demikian juga dia ingin orang lain masuk syurga. Ya, yang mengatakan Rasul, orang yang merasa sangat rindu kepada Rasul, tetapi tak pernah ketemu dengan Rasul, maka dikala didapat mendapatkan perkataan Rasul yang diriwayatkan oleh si perawi, mereka seolah-olah mendapatkan akan Rasul. Ha, maka óh geurumpok tutoe Nabi, mereka sangat rindu. Ha, keu geulantoe meurumpok deungon Nabi, geuhira tutoe Nabi. Nya, geupatuhi terhadap tutoe Nabi, geulaksanakan sebagaimana yang geutuntut oleh Nabi. Ya, tapeureulée keu meurumpok, cit hana meurumpok, Rasul ka geuwoe bak Allah. Nyan tanda nyoe rindu geuh keu Rasul. Lagée tanyoe mencintai seseorang. Orangnya jauh, ya, dari tanyoe, han deuh ta-eu, han leupah tapeugah haba. Kemudian dikirimlah suatu kiriman dari orang yang kita cintai. Óh troh kiriman nyan, karena rindu tanyoe pada pengirim, maka rindulah tanyoe pada yang dikirim. Ban troh taguboe, tahargai, tabesarkan kirimannya, walau hanya siôn ija neungku. Meunan keujadian. Maka mereka nyang keu lagée nyan, ya, karena Rasul menuntut untuk mencintai umat, maka para ulama merasa sangat bertanggung jawab, ya, di ateueh umat tersebut. Maka óh geukalon umat salah, maka mereka sangat susah meunyoe gohlom geuteumé peugah, meunyoe gohlom geuteumé peuteupat. Nyan, Imam Al-Ghazali lagée nyan. Nyan, lagée nyan. Peue atra nyang jeuet keu beuban beurat, ma anta musabirun, barang yang bermula engkau mulazamah, yang bermula engkau muwadhabah di ateueh barang tersebut, yang bermula engkau itu bulo tamak di ateueh barang tersebut, pane teuma barang nyan yang oleh umat muwadhabah di ateuehnya, minal umyi, daripada buta. Peue atra nyang buta kon mata ulée, tapi nyang buta mata até. Pane buta? An jaliyatil haq, jauh daripada melihat akan Allah, jauh daripada terbuka akan Allah, ya, jauh daripada ingat hati terhadap Allah. Nyan ban. Jadi, seolah-olah udeb sang hana po jih. Seolah-olah udeb tak ada yang mengatur. Seolah-olah hidup bukan dalam lingkaran amar ma'ruf nahi mungkar. Hana deuh Tuhan. Ya, buta mata até. Itu yang dilihat oleh Imam Al-Ghazali keadaan umat. Buta mata hatinya, sehingga tidak nampak akan Allah. Padahal hidup, hidupnya itu di dalam lingkaran aturan Allah. Tapi dikala dia ingin berbicara, tak pernah ditanyakan, "Boleh kalau ini yang aku bicarakan atau tidak boleh?" Hana itanyong ata nyang kiban cit ipeugah aju broh-broh putôh. Ya, maka banyaklah jatuh mereka dalam salah. Kheun Nabi, "Man kasura kalamuh, kasura saktuhu, wa man kasura saktuhu, kasurat dzunubuhu, wa man kasurat dzunubuh, fannaru aula bih. Soe nyang le peugah haba, le salah. Soe nyang le salah, le dosa. Soe nyang le dosa, nuraka keuh jih nyang cocok, nyang leubeh aula. Nyan ban. Dikarna hana deuh udeb dalam lingkaran atoran Allah, óh jimeututoe peue nyang hawa droe. Karna hana deuh udeb dalam lingkaran atoran Allah, óh jineuk peubuet, jipeubuet peue nyang hawa droe. Ya, óh jineuk seumiké, jipike peue nyang hawa droe. Ya, kon lagée nyang diatur oleh Allah. Nyoe hana deuh lé. Ya, hana deuh. Jadi, karna hana deuh atra nyan, maka buet nyang dipeubuet berdasarkan keinginan hawa nafsu, maka tak ada yang bermanfaat. Ureuëng jeumot, ureuëng le buet tapi buet tan jeuet keu buet. Nyan nyang geukalon lé Imam Al-Ghazali bak ureuëng bak masa nyan. Meunyoe masa nyan model nyan, masa nyoe leubeh runyoh lom. Sehingga lam kitab Ihya Ulumuddin geuseubutkan peukara-peukara adat. Ya, keupeue geuseubut geupeurunoe umat buet adat nyan pakiban nyak jeuet keu ibadat. Buet adat nyan cit ka buet tapeubuet uroe seupôt. Hai buet cok sadeueb jak koh naleueng lumpeue leumo. Ureuëng peulara leumo cit tieb uroe nyan buet jih. Ha, buet jak mita lhok, lawok bi keu manok. Ureuëng peulara manok cit nyan buet jih. Ha, leubeh le watée jipeuhabéh keunan keutimbang jipeuhabéh untuk seumayang, untuk meuratéb, untuk beuet Quran. Pat le habéh watée, le habéh lam geureupoh manok. Andai nyan buet nyan tan jeuet keu ibadat, maka, ha, leubeh le persen nyang tuboh keutimbang nyang beumanfaat. Maka geupeurunoe teuk lé Imam Al-Ghazali geupeugah, "Bék tuwoe keu Allah. Allah lheueh geujok hareuta keu geutanyoe, lé Allah geutuntot geujok manok, keumudian geupeurintah po manok bi eumpeuen." Maka lé po manok óh jak mita lhok, jak mita sagai keu eumpeuen manok bék kareuna manok. Pucit, kareuna Allah geuyue peueumpeuen manok bék maté jih. Kareuna wajéb peulara nyawöng, maka beudôh jak mita lhok atawa jak mita sagai ka jeuet keu ibadat. Sabab buet ikot peurintah Allah meunan cit. Ya, cok umpang, cok sadeueb, jak koh naleueng peuleumo. Kon ijak kareuna leumo. Pucit kareuna Allah mewajibkannya untuk memberi makan pada binatang yang telah dipermilikkan Allah kepadanya, ka jeuet keu ibadat. Meunyoe ka deuh Tuhan, ka jeuet keu ibadat. Meunyoe hana deuh Tuhan, kon jeuet keu kaplat. Ha. Nyan nyang jeuet, ha, keu beuban Imam Al-Ghazali nyang teujadi di teungoh umat nyang peureulée geuluruskan. Sehingga lidah nyang barokon teuim, uroe nyoe payah seumeugah. Ya. Ka. Ma'al lujaji fi nasratil batil, bersama kekal diri membiarkan diri pada membantu yang batil. Ya. Óh lheueh buta daripada melihat Allah, sehingga hana deuh udeb dalam lingkaran aturan Allah. Óh lheueh nyan, mereka itu membiarkan diri mengekalkan diri pada membantu yang batil. Baik yang batil itu hareuem, atau yang batil itu makruh, atau batil itu sesuatu yang tak bermanfaat, yang hana jeuet keu ibadat. Ya, orang membantunya. Ya, kiban dibantu. Ya, menopang perbuatan yang tidak berguna itu, sehingga dia muncul ke atas. Padahal perkara yang batil haknya tenggelam. Perkara batil sepatutnya, ya, lham, hideh bak punggong laôt iduek. Tapi karena ada yang menopang dari bawah, ya, meudeuh teuk nyang batil keunoe u ateueh, nampak pada orang. Nyang hak, ya, jiboh taloe jilhat beuban, maka jitreun u yup hana deuh. Terjadi teuk kebalikan. Ya, padahal yang haknya, ja'al haqqu wa zahaqal batil. Dikala yang hak itu datang, yang batil itu lenyap. Tapi karena ada yang membantu, ada yang menopang dari bawah, sehingga yang batil itu muncul. Nyan, nyang hana manfaat, hana manfaat, tapi dibiarkan. Ya. Membiarkan diri di dalam membantu yang batil. Di antara membantunya tapeuramé bak nyang hana manfaat. Di antara membantunya diam. Padahal, tanyoe dapat melarangnya, pih hana teudam. Nyan keujadian. Padahal tanggung jawab amat besar. Uroe nyoe jeuet, tapi singoh uroe kiamat ipeudaleh. Ya, aneuk ipeudaleh keu yah. Walaupun uroe nyoe ipeugah lé aneuk, "Alah, bèk that urusan lôn, urusan droen mantong." Uroe nyoe jeuet. Ya, masyarakat lagèe nyan cit uroe nyoe ipeugah bak Pak Geuchik, "Bèk that neupakoe keu ni, jak beuet droeneuh mantong." Uroe nyoe ipeugah meunan. Tapi singoh uroe kiamat, dikeue Allah, di hadapan Allah, ya, singoh ipeudaleh. Ya, oh geutanyong pakon hana kajak ilèe. Pak Geuchik meugeuyue pih tan. Tan geupakoe pih. Ya, pakon salah kapeubuet, teungku na i sampéng geutham tan geupeuteupat han nyang singèt. Nyan singoh uroe kiamat, meunyoe uroe nyoe tapeuteupat, ipeugah, "Neuurusan droen mantong. Neupeuteupat keuluwarga droen mantong, bèk that neujak pakoe keu lôn uroe nyoe." Tapi singoh uroe kiamat han meunan. Tép daleh. Ya. Ipeugah hana tapeugah, padahai ka hék teuh tasurak. Ya, ipeugah hana tadeuet, padahai ka hék teuh tadeuet. Nyan.